Ib tug nyuj zoo nkauj tas zog na, kub zoo tas zog na. Tus nyuj yuav sab mus nyaj los na, Thoj Txhiaj Pov loj Hav Vim Cua tus na. Tus nyuj loj kub loj kub zoo tas zog, tus no pub rog los phab nrab nrog Thoj Paj. Khav tas zog, tus no kub mas haum tshaj plaws ib sim neej. Yim nyob twg os? Tus no yim nyob kiag ntawm ntsag na. Tus no zoo tus yim qwb kuj muaj yim pob ntseg tib si. Nyuj qus tsis kam mus ze rau nej saib lawm. Tham nug, tham nug, thaij nug, thaij nug xwb lawm. Nej pom na. Kub mas haum tshaj plaws lawm, tseem yuag lawm, yuav ntau maum xwb no ces hnub no muaj noj muaj haus thiaj cab tuaj tso sib nraus peb sawv daws tau saib ua si na. Tus ntawm no los yog ib tug nyuj kub zoo tshaj plaws lawm. Tus no ces npaum nkaus lawv tus nyuj laus thaud nyob sab mus cab thiab ntag lawm. Tab kub soob zog lawm xwb. No kuj yog Thoj Nyiaj Txoov Lauj tus lawm. Nyuj ntau maum xwb lawv kuj coj los tso tseem yuag yuag xwb. Kub ces ib puag tes lawm tus no. Kub mas ntev sim na. Nyob rau peb Noom Hej no ntshe sau rau tus no kub ntev tshaj txhua tus lawm. Kub ntev kub tuam vab cuag cov vab tshaus dai ntawm hauv pliaj xwb lawm. Kuj yog coj los pub kuj rog kiag thiab no na. Tso thaij yim nej saib na. Yim nrab qaum twg me tub? Yim nrab qaum twg? Ib nyuag dos ntau ntawm kab ntsov na. Coj kuv nyob siab siab puag saum qhov no pom na. Tus no mas muaj ib tug laus twg mas lawv nyiam heev tus no. Cov laus nyiam heev tus no yog. Tseem tsis txawj los nyiam heev tus no. Tus no mas thiaj zoo yug nyuj laus.